Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi pada tutorial kita kali ini di tutorial menggunakan Blender di bagian kedua dalam menyelesaikan proyek desain rumah kita. Kali ini kita masih akan membahas bagaimana navigasi di Blender ya. Ini untuk intinya untuk memudahkan teman-teman nantinya ketika menggunakan software ini. Memang yang paling pertama kita pelajari adalah navigasi. Saat ini kita akan belajar bagaimana memilih objek, kemudian menghidden dan unhide ya, memunculkan objek yang dihidden. Baik, kita mulai saja. Yang pertama, cara men-select objek itu biasa saja, sama seperti dengan software-software lainnya. Kalau teman-teman mengikuti tutorial sebelumnya, bahwa kita telah menjelaskan secara default pemilihan selection objek dengan mengklik itu di FreeCAD di Blender biasanya dengan klik kanan. Namun kita sudah setup sebelumnya untuk digantikan menjadi klik kiri ya. Jadi kita bisa select objek dengan klik kiri ya, seperti ini. Klik kiri ya. Ini secara otomatis objek kita terpilih. Kemudian bagaimana caranya kalau kita memilih lebih dari satu objek, maka cukup dengan menekan Shift kemudian mengklik objek-objek kita ya. Nah, ini untuk memilih lebih dari satu objek. Lalu bagaimana kalau kita ingin memilih seluruh objek ya? Itu bisa dengan menekan A saja. Ya, A itu artinya memilih seluruh objek, kemudian menekan A kembali artinya tidak memilih seluruh objek. Jadi misalnya saja kita memilih jalan ini, kita shift, klik ini, kita ingin tidak memilih kembali atau unselected objek-objek ini, cukup juga dengan menekan A ya, seperti itu ya. Jadi kita sudah pelajari bagaimana memilih satu objek, memilih lebih dari satu objek, dan memilih seluruh objek, yaitu dengan menekan A. Dan untuk tidak memilih apapun dengan menekan A kembali. Oke. Kemudian yang kita perlu pahami berikutnya adalah bagaimana menghide objek, kemudian menghide objek, atau menyembunyikan dan tidak menyembunyikan atau memunculkan objek. Caranya gampang sekali ya, dengan shortcut ya. Untuk menghide objek ya, pertama kita pilih objek yang ingin kita hide, misalnya tiang teras ya. Kemudian kita menekan shortcut H ya, shortcut H untuk memunculkan apa yang kita telah hidden atau sembunyikan itu dengan alternatif H. Kalau menghidden itu dengan H, memunculkan itu dengan alternatif H. Sekarang pertanyaannya bagaimana menyembunyikan objek yang tidak terpilih ya, bisa dengan Shift H. Jadi yang terpilih tetap terlihat, dan yang tidak terpilih itu semuanya tersembunyi. Biasanya ini dilakukan apabila kita ingin mengerjakan part tertentu secara detail tanpa terganggu dengan objek-objek yang lainnya. Maka kita pilih objek tersebut, lalu kita hidden unselected object, atau menghidden objek-objek yang tidak terpilih. Lalu bagaimana cara mengembalikan hidden kita untuk kembali terlihat? Itu dengan Alt H lagi. Nah, sudah muncul kembali seperti ini ya. Cara memilih objek dan cara menghide dan unhide objek, menyembunyikan dan memunculkan objek, ini semua sangat mempengaruhi workflow atau kecepatan kerja teman-teman ya. Semakin terbiasa teman-teman dengan tools-tools ini, maka ya semakin mudah teman-teman bekerja ya. Mungkin itu saja untuk saat ini tutorial kita. Kita akan lanjutkan dengan tutorial-tutorial berikutnya. Mungkin tutorial berikutnya kita akan membahas bagaimana setup kamera, lalu kemudian kita mengatur bagaimana memasukkan environment atau background. Background di sini kami gunakan HDRI sekaligus untuk setup pencahayaan. Backgroundnya sendiri nanti, image backgroundnya sendiri nanti kita masukkan lewat software GIMP. Baik, itu saja untuk saat ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.